APHLC asong angbong pen Angtong Engti spokesperson mate lamjai sarpo aphan ke APHLC asong pen ke sorplot tanglo. Laso apot alamthe aputhak klardak pen kachiniji aphansi neli Sarjai Kathar aphan neli phone call si neli arjuphitlo. Lasi nanglitum tame klardak pen kachiniji pulote Sarjai Kathar neliphan nangkethan alam labangso voice nanglitum arju-ikdet non. Neli thela kari puti sar hala Facebook along ketok tha ma kopima la Angtong Engti aphan ke mane APHLC asong pen ke kesor pemelo pu. Nangliphan. Oh, kalanglo. Oh, amethang si dam ingtung ret hala Chief Minister atum along chekokdun linglo mati di. Kalang. Amat alangli la indiscipline ke klemkle te jokjedetlo. Kedalo. Lapu Karbi atum abirudhe klemkle te jokjedetlo, lapu jo. Kalanglo. Lasi nangkarju. Oh, oh, oh. Lasi ahok ta ahoklo je Sarjai Kathar kethan atenglo je Angtong Engti ta isi amethang aning kehang ateng pen klemret. Mate party hian angbong tame chipulo. Sitame alangli ma asap ta kroikre. Lasi alangli kamatha abangke, Angtong Engti kamatha abangke, alangli ta methang monit do, alangliphan kekroi atum do, alangliphan kachiki atum do, apotsi alangli APHLC asong pen kedo-an amonit tame alangli chepa-ok ponlapsi J.I. Kathar inutvet aphan kepadolongji aphan target abang dokok ma pusi neli kemathadap. Je J.I. Kathar aphan inutvet kepatot long kepangni lunji aphansi kaita ning kehang ma pusi neli kemathadap. Laloksi athekri ma pu. Lasi Angtong Engti aphan jonghe le khei amun apinpo lapen khei apharman sarjap thirlo pu Karbi arat atum jonghe le alangphan ro archo sitame nelitum chini pamelo. Lasi nelitum birta kelong ateng pulote non kevangji MAC abangke alangli BJP pensi ticket longji. Lapen BJP pensi thurji. Lapen BJP ahin pensi finance ji. Lapen BJP ahin pensi alangphan kepahaiji. Labangso alamthe aputhak mate laso kemangsi APHLC asong pen ke alang asap ta aron ateng lapen alam ateng pen atum aron ateng lapen alam ateng lapen party ideology ateng pen alangli asap ta do ingtungtedet lapen alam arju ingtungtedet. Lasi non kevangji MAC abangke Litsong Rongphar ta ta-ong te ticket hangdun tahai. Lasi Litsong Rongphar tame MAC kethurji aphan aning hang lapen Angtong Engti tame MAC pen kethurji aphan aning hang. Lasi nanglitum banghini aphan BJP ahin pensi alangphan ticket piji lapen sponsor ji lapen BJP ahin pensi pahaiji. Lake alangtum akemang do lapen akachingki do. Laso apotsi Angtong Engti tame APHLC asong pen ke alangli kedoji aphan aning hang klangjir pen keklem ta kali lapen kamatha ta kali. Lasi party along alam abangke alang en-edetpo, arjujedetpo, alangli ning hangsi, aning hang alisi alangli klemplut titi. Lason kedamtang tame, kedamtang tame election arilo pote alangli pini klem serak titi. Lapen non tame alangli non MAC nangkaliji ahut tame non ako PGR VGR along le aputhak tame nangchenglelo. Rat party chebonailelo. Lasi Angtong Engti abangke 100% APHLC abangke kedo aphan aning hanghe. Laso alam chinisi J.I. Kathar atum ahin mate APHLC asong pen ke alangphan ke aning hang ni paklem nang, aning hang ni padam nang, lapen aning hang aling aparty papinchong ne papinchong nang pu kamatha pen ajoksi alangliphan ke APHLC asong pen ke alangphan ke non ke sorplot tanglo. Lapen isi abirta dothulang, APHLC Central Committee along General Secretary Sar Kiri Rongphar, alangli ke professor lo. Lasi alangli tame Facebook along isi kapaklang pon do seta laso alamthe aputhak ko-an ahok ne ahok hini lake neli phone call bom tame alangli pen chingki longdetlo Sar Kiri Rongphar pen je non alang APHLC asong kachesong amo abangke alangli sangjilang, hem rit osomar chelangjilang pusi alangli kaningje do. Si sangjilang pulote alang ta APHLC General Secretary ke alangli arpu che-oji aphan si aning kehang tahai pu. Jo laso aputhak abirta tame non alangli Facebook along alangli tong kaningje ne mate bang ketok thap lone ahok ne sitame laso alam puthe puthak ke neli chingki longlelang. Si lason pulote ilitum APHLC asong kekroi arat atum koson lonte ning kachethe dolang ma? Je non kevangjilang APHLC pen tame non MAC tame kehaidunji aphan ning kethe dolang ma? Lalo lasi kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum tame nanglitum mathatha. Jongsi hainu ta iri bup, hainu ta lapuson, hainu ta lapuson, hainu ta lapuson pulote chesongjilang, klemjilang, dodunjilang putame kopi ale lo ilitum kevangpo, kopi akam lo kechunpo? Akemang chunji ma? To hala Sarkiri alam, Sarkiri Rongphar alam abang ke lake alangli Facebook pensi kachipi chotlo. Lasi Facebook pensi kachipi chotlo sitame Central Committee pen alangli lahai alam palilelang. Central Committee pen le alangliphan ke sangoi puta pupelang. Sitame alangli Facebook along kachetok, kachepaklang alam lo. Lasi kali ne kalang ne, sangkokji ne, klemjilang ne, lake neli sitame alangliphan arjulonglelang, klardak longlelang lapen Sar J I Kathar ahin pen tame labangso aputhak alam abang ke ne karjupon abang ke alangli ta klardak alam chinidundelang. Lasi neli labangso Sarkiri ke non abang ke APHLC asong pen ke klemklelo, arpu kache-olo pu alam abang ke dak abang ke klardak ke neli thanponpelang, athe klardak alam chinilang. Muthe alangli Facebook along kachepaklang alam. Sitame Angtong Ingti abang aphan abang ke APHLC asong pen ke sor pamelo, sor plotanglo. Alangli ke non BJP tongdunpone, anti party tongklempone, mate hala kilu a-party lone, lake thangta chinine. Sitame alangliphan APHLC asong pen ke sor plotanglo pusi Sar J I Kathar ahin pen tame ilitum mobile record ta chinilo, lapen Facebook along kadokave ta paklanglo. Ahoklo je APHLC asong pen ke Angtong Ingti aphan ke pini pen ke APHLC amut kalilo. Lasi alangliphan abang ke anti party asong alongsi non ke dolo. Labangso alam arjan abang ke ingtonpon iknang. Kardom.